Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinumpronta ni Don Leon ni Chona nga asawa na. May papan iti pan nakisarita tinaud-udi ken ni Bugi. Gaputan na pudot ti ulo ti Don. Dinan nalapdan ti bagina ket kinabil na ti asawa na. Iti sa Valle a Bangir. Adamanin lugar a plano da Hepe Salvador Arauten. Ngem kayat ti Hepe a maplano a naimbag ti amin. Tapno awan ti dakes a mapasamak no isayang katdan ti raid. Kabayatan na. Agrubrubuat da Monica ken ising tadda tinapateg a papananda. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo a napauluan. Itinagan ti Ama. Ay, adda nalipatak ijay silid ko, balasang ko. Mabiit lang tayo nakalaan. Umunakan ijay lukan, Sige nga, Rod, Yaya. Ay, anya ni Yaya ising. Talaga abo makutan. Adun dagiti maliwayan na. Rumara ko niti balay. Taurayak laangan iji kotse. Sigurado asaan anam namaan dagiti biktima ti orang. Daytoy nga ramidak. Kat masigurado ang maragsakan da. Papa! Tulungan na, Papa! Papa! Nalawag ka pamot-boteng dayto anapasamak, Hepe. Iso nga ramidan nyo ti amin. Tapno matiliw yu ti asino man na nagaramid iti daytoy. Diyak kayat nga agkapoy-kapoy kayo. Mabit lang, Don Leon. Mabit lang. Amok ti marikrik nayo. Gapoy ti daytoy napasama. Ngam saan dak kumamit abasta mandaran latan. Araramidan mi ti amin nakabalan mi. Ikagumaan mi nga amuan no asino tinangaramid iti kastoy. Ngam saan dak kumamit abasta mandaran latan. Mama, Di ka nagbutang, iha. Adan dagiti pulis di tarwar ti balay. Agim imbestigardan. Mama, dandani akon. No nakarwarak adagos dito balay, kat adak iji garahe. Ang mga noan yan tinapasama kanyak. Saan? Saan ang mabalin ang maisagmak ka, iha? Mama, Pangasim, agkalma ka kuman. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Pangasim. tiyak malapdan ti bagik, Mama. Talaga ang mabutbutang gapo iti napasamak. Chief, inala kong ti kopya dagiti CCTV anak kamuntar dito'y balay da Mayora. Baring no da maduktalan tayo. Apaman ang mabuya tayo dagijay. Good. Amin na mabalin tayo ang maaramat. Tapno maamuan tayo noan niya at talaga tinapasama. Alain tayo. Dak kaya't ayalang-alang daytoy. Ta sigurado asabali manen ti Jarte asawa ni Mayora. Chief, Siga pa ilati makamo ditoy. Kasarita ni Mayora. Awan ka di Apolos tinasiputam, ising. Talagang awan, Sir Leon. Patyandak kumamot. Nakabutbutang daytoy ang napasamak, sir. Nakamamak. Ising. Ang mga no saan laengan akas to'y ti mapasamak inton sumarunaw. Ang mga no nakarkaro pa yan. Ang mga... Mabaling ka di, ising! Saan man atila ibagbagam? Ay, Sir Leon. Hala, panawan nagditoy. Ato tinasken a panunutek! Imayak adagos, apaman anadamag ko tinapasamak, Mayora. Padre, Unay kat gaya man tinapasamak dito'y ayan nyo. Naimbagtawan tinaisagmak. wan nga rod, Padre. Ni Monica ti dandani na isagmak. Anya? Naimbag ta saan pa yan nakarwar dito'y balay. Iso ko matimapan iji garahe. No naira na nga dan iji garahe ni Monica, naisagmak ko man ti anak ko. At dadagiti pagtang asumangpay itibiyag tayo. Asaan tayo anam namaan, Monica? Padre Simon. Tinapasama kada kayo dito'y balayo. Ket may sa akita ti pagtang amang subok. No kasano ti kinatibker ti pamatiyo iti Diyos. Agyaman ang taimay kayo, Padre Simon.
Dakkel at ulong kanyak dahi akaadayo. Saan ka na sa bali kanyak, Monica? Iso ang nagdanag akmat itay na amwak tinapasamak. Ket nalaos ti panagyaman ko. Ta okay kayo gayam asa nga pamilya. Ket amok. Tinarabay na kayo ti Diyos. Sigun iti nabuya tayo iti CCTV. Diyay lagi di nakaabungot a lalaki akim malay at iti gate. Tinangimuntar iti bomba. Iti may sa kotse iti garahe. Sigurado da ita, Chief. Tirigat na. Nakaabungot met. Sana narupaan. Sakit puro nangisit ti suot na. Naka-sweatshirt met lang iti nangisit. Iso amarigatan tayo lakit di amang doktal iti kinasya asino na. Anya ti aramidan tayo ita, Chief. Aramidan tayo ti rumbang. P1 Mendez. Nasken nga damat madutukan a tao tayo nga gronda ijay lugar da mayora. Tabarang no maamuan tayo. No asino tinagaramid iti kasjay. Sigurado ka kati. Ana ipaknimmet laing ti epektos sakpay ang nagsubli ka. Wen, amo. Nasayaat. Amo. Anya nga iti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Awan pa'y bugi. Ngamiti pa ng sukimat ko kadagiti na i-record ti CCTV. At ta nakitak alalaki akim malay at itikate. Anya. Nakaabungot, kan nakasuot itinanggisit. Iso na laeng, tasaan ang mabigbig, gaputan nakaabungot kat niya ron. Amo. Kahit ko makita. Sige, Bogi. Bareng no si Kaki diti makaduktal, titi na siya sino tay chay. Huston samot dyan ako ng kanyak, Ma'am Chona. Ha? Nga anya, ising. Adakas ti ipasimuda agjay umawawag asaan ang nagpabigbig. Ha? Saan kit din, ma'am? Da kayo pa'y amismo tinagkuna. Asaan nyo ang magustuhan ti ipasimuda agdayjay a cooler. Agpaiso dayta. Kat husto ka. Panagkunak. Tinapasamak apan nakapabetak ti may sa alugan ti ipasimuda agdayjay a caller. Gayam ko ni Monica. Amog day ta, hepe. Iso kayat ko kumamit amamuan no niyang tinapasamak. Padre, ar-aramidan mi ti amin. Ngam blanco kami pailaeng. Hepe. Nasirip ti asino man na nagaramid iti kasjay iti mismo asolar ti pamilya Rogante. Ngamin, talagang awan ti maalami a pagilasinan iti kinasya asino na. Anyan. Amang ano nakarkaron to pa yan ti aramidan dayjay, iti sumarano. Aramidan mi ti amin. Tapno maamuan mi ti kinasya asino ti suspect. Papa, andalugan dagiti pulis iti saan unay nga adayo diti balay. Ay, iso siguro nta kita. Ti imbaga ni Hepe agbantay ken agrunda diti lugar tayo. Papa, Menelkit dia, dagiti pulis. No kaano nga adanta sa napasamak sa dalayang agtignay. Papa, Agyaman da, tawan tinadangran kada tayo. Tanood da, Jack Amon no anya ti maaramid ko. Ad-adda na mapampanaklikak ita. Apod no amin dagiti nadamag ko maipapan dito San Bartolome. Napaggadgaya mo talaga dito ay. Delikado. Ngem saan adagita timang lapad kanyak. Tapno agtali na edak dito ay. Kasapulan da ito nga ili ti mangidaulo kadagiti umili nga agdayaw iti Diyos. Isorong bangla nga agtali na edak dito ay. Tasyak ti agbalin agiya dagiti umili. Tapno maamamuda ti Diyos. Anya ngay Bogi. At nakadi pamalpalat patam no asino di lalaki akim malay at itigay. Narigat nga ibaga no asino, amo. Sana pulo sa nakita ti rupa na. Gaputa nakabungot. Ay. Ngam kiti. Iti nakita ka pa nagtigtig na ina. Madlawan ang siglat.
Amo na tararamidin na. Nairuwami ti kasjay nga aramid. Jak magustuhan daytoy, Bogi. Asino kuma timang kontra kanyak? Asino timang butbuteng kanyak? Kat nabayagan anay paknim ni Dalmasyo. Awan di may sumbat ko iti dayta sa ludsud mo. Amo. Talaga adyak makaid na gapo iti kastoy mapaspasamak, Bogi. Asino dayjay ngawanan bain? Agdiritso ta ka di ijay lugar da Mayora, Chief. San pa, Mendez? Rikusan ta pa iti ayan dagiti daduma kakadwa tayo. Amuan tano kumustadan. Amangan kidimat no adda parikot iti ayan da. Okay, Chief. Sabay la kumata damat tan maduktalan tayo ita. Mabayin na kamin kini Mayora. Chief, Amangan no adda kidimat makunana kada tayo. Isuarum bang lang aging bistigar tayo anay bagdi. Panagkunak kat saanan asinsinan laeng apamutbuteng daytoy anapasamak, Leon. Jonah, Tano simple laeng apamutbuteng ti plano ti asino man anang aramid iti kasjay. Di na ko makinabailan na pinabetak ti may sa alugan tayo. anya ti kayat mo nga ibaga. Diritsay mon! Panagkunak kat partaan dayjay anapasamak. May sa apangta. Anya? Numalagip mo ti surat nga intad ko ken ka. Jay nang balkot iti bato nga imbarsak ti nakamotorsiklo iti lugan ko. Daytoy Budbud lakit ngam laing ti bagim, Jonah. Iso a kasayaatan no isardeng monday ta. Awan met laing kwenta na day tangay bagbagam. Yaya Ising, dito'y kalaangan selet ko amaturog, tapno adda kadwag. Day talaga hayam. Balasang ko. Mabutbutengak ngamin, Yaya. Aging gaita, kasla marikrik nakpaila ang tijak mailawlawag arignak. Gapo iti napasamak diti balay. Maawatan ka, Monica. Ngamkas ko na da hepe. Saan tayo nga agbuteng? Taadadalaang itaglawlaw. Sapay la kumata matiliw da nga agpayso. No asino man tinagaramid iti kasjay. Patsyak nga aramiden dati amin, Monica. Yaya Ising, Isu asaan tayo nga agdanag. Tamamati ak nga adda maaramidan dagiti pulis. sigun kadagiti kakadwa tayo adinanon ta dito'y lugar da Mayora. Awan ka no tinadlaw da, Chief. Saan lagi ding agpakita jay nagaramid iti kasjay. Ngem posible nga dalang iti aglawlaw nga agpalpaliiw. Chief, Isuarumbang lang agsipot tayo lata. Saan tayo agsigurado? Narigatan. Amangan no makapuslit manen. Kat makaaramid iti nakarkaro apakay sagmakan dagiti punteryana a tao. Asidega ko nita simbahan. Diya ko nakaalat ti tricycle. Tawan mo't ngamin ti mauray ko itay. Iso kapilitan na nagnag na akon. Naringat ti raramidak. Gamanusak. Awan ti sabali ang mga ramid itikas iti aramidak. No sana siyak. Iso nga ganusak. Amok nga iti kanito nga adda makaduktal itikas dyan hararamidak. Siyak matiagbaggad. Gamsan ko nga itulok adumteng ti kanito nga agpaggadak. Gapo kadagiti hararamidak. Tamok met ang makatulong dito'y San Bartolome. Ken kang runaan kadagiti umiling hagindag dito'y. Anya ti mapasamak ken ni Padre Simon iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama! Napalabas. Agturong kuman ni Monica iti garahe da, tarumwarda ken ni Ising. Ngem kellat anak hangeg daytoy iti gimluong sakbay anakarwar iti balay da. Napabetak gayam ti may sa alugan iti garahe da.
Nalaos ti pungtot ni Don Leon, ket iti panagsarita da ken ni Mayora Chona. Naku na tinaud-udi asaan la asinsinan apamutbuteng ti mapaspasaranda, no di ket agdadata nga dagpangpanggep iti dakes kadakwada. Kabayatan na, narabyan ni Padre Simon, ket nagnag namanen daytoy a nagsubli iti simbaan. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Narigat ti aramidak. Aga manusak. Awan ti sabali ang mga ramid itikas iti aramidak. No sana siya. Iso nga ganusak. Amok nga iti kanito nga adda makaduktal itikas diyang aramidak. Siyak matyag paggad. Ngamsan ko nga itulok adumtang ti kanito nga agpaggadak. Gapo kadag ti aramidak. Tamok ang makatulong dito San Bartolome. Ken kang runan kadag iti umili nga gindag dito. Tiri-tirik titakyan. Ito, saan kan ama ka kunain? Saan ka ama kalisi? Ito! Siguraduan nyo kuma, nga mantid... mabit lang. Sung batak lang tiyawag ko. Ni Padre Simon. Hello, Padre Simon. Hepe, umay tayo kumaadagos dito asi nagtisimbaan. At na pasama. Anya? Urayan kayo, Hepe. Umay tayo kumaadagos. Kartingan nyo. Bye. Pinutod ng tisaritaan mi. Da kayo, agsipot kayo na imbag iti kaaddayo dito ayan da Mayora. Saan kayo ngagliway? Mendez, Kartingam, sumurot ka kanya. Sa dino, Chief? Di ka nagsaludsod. Umaykan, darasem. Jaklaki dagbindo. Timubil nga aramaten ni Hepe Salvador J. Pimanawitay. Pinanawan na dagiti tao na nga aday tisan unay nga tayo. Anya nga tati mapaspasamak? Apay nga ta? Amo. Apay pogi. Kawawa kanyak ni Lucio. Delikado da ito eh. Apay, anya nga minday ta. Ibagam adagos kanyak. Tapno amo, bogi. No panunutan na nimbag. Kasla diversyon tinapasamak ije balay da Mayor arrogante. Hepe, Nembaglakit din taddalat tadwa atawak abinilin ko ngagbantay iti simbaan. Tano saan? Ang mga noan niyan tinapasamak, Padre. huwag nga ron. Imarayat dadagos itay nadlaw da nga da mapaspasamak iti asidag ti simbahan. Naskan tinananaya panagannad, Padre. Panagkunak. Saan asinsinan a tao ti agar aramid iti kasjay? Hepe, Umaykan, Padre. Makilugan kan kada kami. Sarunuan tayo ti mobil ang nakailuganan ti lalaki at dandani nagaramid iti dakas kan ka. Adda ka di parigot. Di ka makaidna. Pampanunutom ka di nga mga no adda man ang dakas ang mapasamak. Leon, kasarsarita ka. Maturog kalatan, Jonang. Dinak pakasikuran. At dalaeng pampanunutek. Oh, Padre. Pirmam ti statement mo. Hepe, sapel ako. Anya ti mapaspasamak. Iti selda nga yan tinakamag-alalaki ti ayan dagiti agkakaribuso. Kartinga Mendez, nas ka na may panadagos iti ospital day ta lalaki. Barang no mais palpay. Matungpal, Chief. Darasin nyo! Tulungan, Dak! Bagkatan tayo daytoy. Tailogan tayo iti mobil. Darasin nyo! Agtig na kayon! Nas ka na mais palpay day ta lalaki. Naulimag tinapalabas arabi yaya. Iso na lang to para bangunin itay naalak ti turok ko. Kasta aya. Ay na,
Siyak agad talaga anarna ka, anak. Yaya, Amumutan. Basta no naidagkatan ti bukot ko iti kama, nalaka makaturo ka. amok day ta, yaya. Ni, Ah. ni mama day jay Agdardaras mat arumwar. Apay nga ta. Anya ti matamag, Pogi. Awanen ti parikot, amo. Naipamuspusam amatay day jay a tao. Di na ninuray asintensya, amo. Iso na mismo, tinanggibos iti biyag na. Anya? Day tadagpaiso, amo. Orayin niyo ti damag. Ta sigurado ang may padamag, ti panagpakamatay, day jay a tao. Kinapudno na, Mayora. Diyak pa lang nakasubli dya simbaan. Manipod kimuyog ak kada hepe edi rabi. Padre, Anyan, nagturedin na dya lalaki. Takinetel na mismo ti bukod na abiyag. anyan. Siguro nga rod ka ni hepe. Sigurado nga ado ti amo day jay. Kat kinaykayat nan tinatay. Ngam ti mangted iti impormasyon, Mayora. Anyamatan. Apay akastoy itan ti mapaspasamak dito eh. Makapadanagan at talaga. Anya di ko nam yaya isi. Ay na, dandani gayam na isagmak ni Padre Simon idirabi eh. Anya? Kasta tinaipatangatang adamag itay Monica. Adda kano ti lalaki adandani ng dangran kenkwa na idirabi eh. Naimbag tanatilew. Asino kano day jay, yaya? Agim imbestigar pay laeng dagiti pulis. Dajay lalaki anatiliw da. Nagpakamatay ka no, ijay pagbaludan idirabi imot laeng. Anya? Nagbuting laki di day jay, Pogi. Sana kasta ti atap ko, amo. Anya nga rod? Panagkunag. Talaga napudno kada tayo, day jay. Ngamin, kinaykayat na nakatilan ti bukod na abiyag. Ngam ti makaalay ti impormasyon dagiti maag a pulis. Pogi. Kasta ti pamatik, amo. Kat dagiti kakas di a tao, ti kasapulan tayo. Naging gay tayo. Awan pa lang tinaalami nga impormasyon. May papanitiday di lalaki, Mayora. Hepe, Ngam di kagdanag. Saan kami nga agsardeng? Uray ti sospek iti napasamak iti balayo. Madama nga imiimbestigaran mi. agigidanan ti kaso anasken asulbaran nyo. Pudno day ta, Mayora. Ngam saan arumbang nga agliway kami. Hepe, Takinapudno na. Makarit kami apan nakabagi tilinteg. Gapo iti kastoy ang mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Nakaamamak, saan ka di, papa? Ay, pudno day ta iha. Ngam mamati ak asaan tayo amay sagmak. Takanayon mat amakimisa tayo tunggal Domingo. Ken maysa, nasidig kay ti Diyos, iha. Takanayon kay di simbaan. Panagkunam ka di kat baybayan na tayo ti Diyos. Mamati ak saan, papa? Matlagayam. Iso adakkel ti pamatik anatalgad tayo. Nga maasino nga tatilimad amang gurgura kada tayo. Ah, Dayjay ko matirumbeng ang makamag. Tapno agulimak tayo. Kunaklakit din no anya ti makuna ni papam. Itay imbagam nga adda nalimod amang busbusor kada tayaw. Yaya ising. Kunak no agpuntot. Naimbaglakit din ta saan. Awan mo tidakas nga imbagak, saan ka di? Sa bagay mo't kit di ah. Yaya, kuyogan nak. Kayat ko timapan iya simbaan. Kayat ko ang makasarita ni Padre Simon. Nalaing at talaga dagiti kabusor tilintag dito San Bartolome, Chief. Mangarod Mendez. Uray basit la kong mga impormasyon. Di tayo pa'y makakalap. Marigrigatan tayo. Talaga kasta, Mendez.
Anos ti kasapulan. Chief, Sikan tinagkuna na sirib dagiti kabusor. Agkakanat ti isaysayang kat daapang tikaw kada tayo. Iti kasta, mariribok ti maisaysayang kat nga imbestigasyon. kasta nga ta, Chief? Kasta ti masiro ko kadagiti mapaspasamak, Mendez. Iso anas ken ngagbalin tayo ananad kadagiti aramidan tayo. Narigatan. Amangan numakla tayo latan, kat addagaya man nakarkaro pa'y ama aramid dagiti kabusor kontra kada tayo. Sayang nga talaga dahi jay, Monica. Padre, Angam sa nabalay. Sigun ka ni Hepe. Ado pa'y ti mabalinda ang maramidan. Tapno agbalig iti investigasyon da. sapay la ko mga ruta kasta, Padre. Agkakanatin dagiti mapaspasamak dito sa San Bartolome, Monica. Huwag nga rod, Padre. Nakabutbutangan. Iso arumbang lang aramidak ti pagrabangak. Nasken amaya sideg ko dagiti umili iti Diyos. Tapno mapunas ti anyaman abuteng amang rugi nga umukuok iti barukong da. Naimbang nga ruta simbang baykan dito, Padre. Tano saan, sigurado, makapanunutan at tumalikod iti Diyos dagiti umili. Day tati sana rumbang nga mapasamak, Monica. Ket, agyaman akmet. Tada ka akanayon at tumultulong dito simbaan. Dakkel ti may tultulong mo kanya, ken iti simbaan. Makumikom unay dagiti pulis iti panagimbestigar da. Yun. Ang mga no agin iimbestigar damit laeng. Yun. Awan mat nga minti maararamidan da. Makapasuron pa ikidin da dya a Hepe Salvador. Kanayon niya ibagana nga adda maararamidan da. Ngem aging kaita. Saan da pa'y anaamuan no asino dyan ang sanab kada kami kin ni Bugi. Ken oray dyan ang butbuteng ken kaidi. No siyak ti masuron. Amangan no siyak latan ti agtignay. Pangaasim yun. Saan kuma? Laglagi pam nga adda dagiti pulis nga akin trabaho iti dayta. Pasig amenel dagiti pulis ditoy. Iso... Mabit man lang. Oh, apay yun? Anya tinai-texten ka? Anya ti mensahe anay patulod ko ni Don Leon Rogante. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.